Мартын 27-до театрай улас хоорондын үдэр тэмдэглэгдэдэг. Энэ һайндэр ганса театрта хүдэлмэрилэгшэдтэ хабаатай бэшэ, мүн олон тоото харагшадта, соёл урлал хүндэлэгшэдтэ хабаатай. Хотымнай ажаһуугшад ямар театрта дуратайб гэжэ асууя. Та ямар театр ошохо дуратайбта? Өөрөө театрта хүдэлнэ. Бүхы театр ошохо дуратайб, но «Байгал» гэжэ театр эгээл дуратай. Эгээл дуратай, аха. Тиигээд бүхы театрай ажалшадые һайндэрөөрөө амаршалнаб. Та театр ошодог гүт? Театр ошодог. Ямар театрта? Бурдрам, Буряадай нэрэмжэтэ театр, Русска драмтеатр, оперы, балеты театр ябадагбди. Үхибүүдээрээ, баһа үхибүүдээрээ. Дуратайл даа. Ямар театрта? Буряад театр, оперный театр. Дуратай. Аха. Ямар театр ошодогта? Энэ театр ошодог. Опера, балет болон тиишээ ошодог, но. Нэгэдэхиел «Эреэхэн» гэжэ юундэ ошоо һэм, һайнай өөрынгөө нүхэртэеэ. Тиигээд лэ сугтаа ошоод ерээ һэмди. Я в театре работаю. 13 жэл. Аха. Юу хэдэгта? Костюмер. А та өөрөө театрта, энэ «Байгал» театрта юу хэдэгта? Хүгжэмшэн. Тии, гоё даа. Юун дээрэ наададагта? Эх хур. Ямар театр эгээл дуратай театртнай? Үхибүүд, дети, вы какой театр больше всего любите? Оперы, балеты или бурдрам, или русский? Бурдрам. Бурдрам. Оперы, балеты. Оперы, балеты. Бурдрам. Аха. Оперы, балет всё-таки. Аха. Тиигээд, а танай һанамжа? Минии һанамжа тоже буряад. Буряад манай театр. Аха. Тиигээд эгээ һүүлшын хараһан зүжэгтнай ямар бэ? Ой, ямар зүжэг харааб? Юун тухай? Ой, уже не. Но мүнөө буряад театрта билет абанхай. Манигаа баярлуулжа, олон үшөө шэнэ һонин зүжэг, театрнуудые табижа. Театр хүдэлэгшэдтэ, арад зондоо амар мэндые, буянтай, бурхантай, һайн һайхан лэ һуухыень хүсэнэб. Бүхы театрта хүдэлдэг зонуудта һайн һайханиие хүсэнэб, ажалдатнай амжалтатай, гэр бүлэдөө һайн һайханууд һуухыетнай хүсэнэб даа. Бүхы һайн һайханиие тандатнай хүсэнэб, ажалтнай урагшатай байг, бүхы гэр бүлэтнай тоже һайн байг, бүхы юумэтнай һайн байг лэ даа, нээрээ. Зүрхэнһөөл тандатнай хүсэнэб.